Matthew chapter 21, from verse 18 to verse 22. Now, early inna di morning, when Jesus a go back a di town, him did hungry. So him see one fig tree a di roadside and go cross which part it deh. But him neva see nothing at all pon it, just so-so leaf. Jesus seh to di tree seh, "Yuh nah go ever bear fruit again." And same time, di fig tree dry up. When him follower dem see weh him do, dem eye open up wide wide. Dem seh, "How di fig tree dry up so fast?" Jesus answer back, "Mi tell unu dis, and a true mi a talk. If unu just trust inna God likkle, a no if and but and wonder wonder, unu nah go just do weh mi do to da fig tree deh. But all if unu seh to da mountain yah, 'Get up, go fling yuhself inna di sea,' it wi happen. And anything weh unu pray and ask God fah, if unu believe seh him gi unu, unu wi get it." A God word dis. Thank God.